O, a gai Pringles salt o vinegar, please. A dyma ni'n Aberdaron. Lle bach iawn i ddod pan ydych chi'n hen a pharchus, neu unrhyw bryd, rili. Glywsoch chi am Dic Aberdaron? Un o drigolion enwoca'r pentra. Oedd o'n gallu siarad hyd at 35 o ieithoedd ac oedd o'n crwydro'r wlad efo'i lyfrau a'i gathod. Un cymeriad chwedlonol arall oedd Huw Andro, rhyw fath o Robin Hood Pen Llŷn, oedd yn helpu smyglo halan rhad o Iwerddon ar gyfer y tlodion. Mae yna lot o hanes yn fan hyn, Eglwys Sant Llŷn. Dyma chi gerrig beddi o'r 6eg ganrif efo enwa 2 fynach arnyn nhw, olion cynnar iawn o Gristnogaeth yn y pen yma. Gret, os da chi'n joio cerrig. A mae pobl Aberdafron yn dweud na marcia cleddyfa milwyr Cromwell di'r rhain yn yr Rhyfel Cartra. Sa chi'n meddwl wwan, ond o'na lot o bobl dduwiol yma stalwm. Fan hyn fydda'r perer union yn dod i oedi cyn croesi'r swnt i Ynys Enlli, a mi fydden nhw'n cael eu bwydo yma. Yma yn y gegin fawr. A mae yna groeso yma o hyd. Fama di'r lle i ddod i ddysgu mwy am hanes yr ardal. A maen nhw gallach yn porth y swnt na dwi. Mae yna ddigon i ddenu yn Aberdaron. Mynydd mawr, golygfa ora Pen Llŷn, a lle handi ddod efo'ch cariad ar ôl pasio prawf gyrru. Mi welwch chi Enlli yn glir o fama. Mae pobl leol yn dweud bod yna 20,000 o saint wedi eu claddu yna. Gwir neu beidio, mi oedd o'n le pwysig iawn yn ystod yr Oesoedd Canol. Roedd y perer union yn heidio i'r abati yno, gan fentro croesi'r swnt, darn peryg iawn o'r môr. Dim gymaint o job heddiw yma, efo cwch yn mynd 2 gwaith y dydd. Mae yna rai yn honni, mae Ynys Afallon ydi Enlli, a bod y brenin Arthur dal yno'n cysgu. Enw arall ar y swnt ydi Ffrydia Caswenan, a Gwenan oedd enw llong Arthur. Fan hyn oedd Anne Griffiths, meddyges Brincanaid yn byw. Doctor dail lleol oedd hi yn y drydydd ar 4eg ganrif ar 15. Oedd hi'n ddynas o flaen i hamsar oedd yn defnyddio bysedd y cŵn i drin clefyd y galon, ac mae'r cyffur hwnnw, digitalus, yn dal i gael ei ddefnyddio hyd heddiw. Ond mi oedd hi hefyd yn defnyddio cachu gwydda ar gyfer yr efryr neu shingles a ballu. Felly diolch i Dduw am gemis nefyn ddeda i. Dwi wedi cyrraedd llwybr o'r arfordir a di gadael y bys am sbel. Wan, mae pobl Pen Llŷn yn joio drink bach weithiau, a mae porth tŷ mawr yn dyst i hynny. Porth whisky ydy'r enw arall ar fama, ar ôl i long o'r enw y Stewart ddrychio yma nôl yn 1901, a'i llond hi o boteli whisky. Wel, mi ath hi'n wyllt a bler yma braidd ar ôl i trigolion lleol ffeindio allan am y poteli whisky, a pobl yn dod o bell ar agos i yfad y whisky yn syth o'r poteli, neu o'i sgidia. Ath y peth yn stori fawr, efo papura newydd ar hyd Cymru yn sôn am y ffasiwn stad oedd ar y bobl yma. Os na'n byd yn newid nagos. Ac os ydych chi'n penderfynu dod yma am dro, cofiwch sticio at y llwybrau cyhoeddus. Lle bod chi'n ffagio'r gaea pobl de. Heulwen ar hyd y glenni, a hael hwyr a'i liw ar y mynydd. Felly llun ar derfyn dydd, lle i ennaeth gael llonydd. Hew. Wch chi pwy sgwennodd hwnna? Hedd Wyn. Nac o reit. Jeglyn Davies nath go iawn. Yr un boi a sgwennodd pwy sy'n dŵad dros y bryn a llwyth o shanties môr fel fflat yw piw. Bydda fo'n aros yn Pentredar na'r ei wyliau, dafliad carag fforcw, a fod wrth i fod yn dod lawr i'r arfordir i botsia mewn rhyw gychod a ballu. Wrth gwrs, Tŷ Coch ydi tafarn enwoca pen yma'r byd, a fan hyn oedd Jane Jones yn byw, rhwng 1890 ac 1923. Hi oedd harbwr feistres fenywaidd cyntaf Prydain, ac yma oedd hi'n cadw ysgol i blant llongwrs. Gafodd o'i enw o'r breics coch gath ei ddefnyddio i wadeiladu fo. Balast llong oedd o'n ôl bob sôn. Mi oedd Porthyn Llaen tuag at Nefyn yn ardal forwrol bwysig estalwm. Mi roedd pobl Llŷn yn trefilio'r byd ar longa, a roedd llawer iawn yn nhw wedi cael eu hadeiladu yma. Ac oedd y bai mor gysgodol nes i bron iawn iddo fo gael ei ddewis fel lle i groesi Iwerddon yn lle Caergybi. A diolch byth na ddigwyddodd hynny. Asu mae'n braf yma. Dyma ni ddiwedd y daith bys rownd Pen Llŷn, a dwi'n meddwl mod i am gael peint bach o'r diwedd.
Gobeithio bod chi wedi joio a cofiwch edrych yn fwy o wybodaeth ar wefan Ecoamgueddfa. Reit, rhwng chdi di o Iachir.